Первый ваш. Паян пӗтӗм тӗнчипех сывлӑх кунне уявлаҫҫӗ. Республикӑри влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем вара ӑна кӑшт маларах, канмалли кунсенче паллӑ турӗҫ. Волейболла выляса тупӑшрӗҫ вӗсем. Ӳлӗмрен республикӑра сывлӑх кунне анлӑрах та час-часах ирттерме палӑртнӑ. Тивӗҫлӗ указа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансене спорта явӑҫтарма ҫӑмӑл-и? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫакнашкал волейбол турнирӗ ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Темиҫе сехет пыракан ларусем хыҫҫӑн Чӑваш Ен чиновникӗсем ӗҫ тумтирне спорт формипе улӑштарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ республикӑри мӗнпур ҫынна сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарас тӗллевпе указ алӑ пуснӑ хыҫҫӑн район пуҫлӑхӗсен, министрсемпе депутатсен тӗслӗх кӑтартмалла. Малашне сывлӑх тата спорт уявӗсене республикӑра кашни уйӑхрах ирттерме палӑртнӑ. Ҫак кунсенче спорт комплексӗсем тӳлевсӗрех ӗҫлӗҫ. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче вара час-часах ӑмӑртусем ирттерме тӗллев лартнӑ. Республикӑра сывлӑх кунне указа йышӑничченех паллӑ тунӑ. Районсенче спортпа туслашнӑ ҫынсен йышӗ чылай ӳсни те куҫ умӗнчех. Спорт комплексӗсем тӳлевсӗр ӗҫленӗ вӑхӑтра халӑх унтан тухма та пӗлмест иккен. Пирӗн Канаш районӗнче ҫынсем спортпа туслӑ заниматься тӑваҫҫӗ. Мана питӗ савӑнтарать хӑйсенмех, хӑйсен инициативипе хоккейный коробкӑсем турӗҫ. Дальний Сормӗнче, Шӑркассинче пӗтӗмпе районта ҫичӗ коробка. Вӑл бюджет укҫипе те мар, халӑхсем хӑйсем пуҫтарса ҫак коробкӑсене тӑваҫ. Унта хоккейла выляҫ, ҫулла нумайӑшӗсем футбол выляҫ, чемпионат иртет районта. Ӑмӑртура тӑватӑ ушкӑн вӑй виҫрӗ. Республика Правительствин, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн, Шупашкар хулин администрацийӗн тата Чӑваш Енре хула, район администрацийӗн пӗрлештернӗ командисем пулчӗҫ. Правительство командине ҫитекенни пулмарӗ. Министрсем куҫса ҫӳрекен кубока тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.